Ini kita mau ngopi dulu guys. Kopi cap kaki tiga. Cap guys. Solo camping. Nggak hujan deras. Nggak hujan ini guys. Guys, kita akan pasang jaring di sini guys. Kita akan pasang jaring ikan. Mantap. Let's go. Solo camping. Hujan deras. Nggak hujan deras. Nggak hujan ini guys. Wah, kacau. Padahal berharap hujan deras kayak Bang April. Hujan deras. Ini kita mau ngopi dulu guys. Kopi cap kaki tiga. Masa kopi cap kaki tiga nggak ada guys? Gula aren. Salah. Oke guys, kita ngopi. Wow, ini ada bekal guys. Singkong keju. Wow, ini dia guys. Wow, ini ada daun pisang guys. Plastik pun jadi. Ayo ngopi guys. Wow, mantap. Singkong. Mantap. Lakat. Rokok bro. Rokok Surya 16. Mana no? Solo camping nggak hujan deras. Pusang dia. Ikan.
Hirap. Wow, mantap. Wow, mantap guys. Ayo makan. Makan guys. Oh, dia. Oh ini nggak Pak? Belum. Oh. Kami ini kami apa tadi? Itu nanti. Kita bohong. Ini masuk. Belum. Iya sih. Belum. Tapi lewat bawah ini. Dia kan lebih buka sendiri.
Angkitan berapa pukul sebelum ini? Yung yawa-yawa, dulu. Tuh. Apa? Ada yang magpipon, magpipon, Sabi nyo tayo. Apa? Sambung ya?